Nambiengia mwancho murigere begeta seni kya Ndizi TV na bubwansu mugusi ekerongwege na unari tkori aho ndigendrete ko bari toerero kigima na bayigono gendrete kwego kya asu kubwati mirobiri yonsi yegeta seni kya Ndizi TV ritkoria rero nigorire ritkoria ijuma kitariki 5 umutienyi no yo gatano na kabere umwaka w'ikibibere na 2022 mwancho murigere bonekera twira matke 33 eriyo ense ya Kenya waswa ase obochorio bonene ububurobiri okorekana kitariki kianda cy'umutienyi gatano na gatatu umwaka yiga w'ikibibere na 2022 yarabona nekinga kibono abana siasa korwase kinsemo au bagendrete wesokya kigima na kuboria abananchi ko babwatsia ase eganga yabo iriyo gukiya koreta magendro na boiga monchorero ase kinsemo au imense ya Kenya kinga kibaraswe ase ABC wancho muriro no murobero bweri Riaito murobero kugokira kirari tkoria Jumatatu wikari tkoria ijuma ekerobono to kumanya nara yaya agokorekana imeyense ya Kenya na bigo kinsemo au ensemeria yetsemi ensemo yobochenu ensemo ya siasa ensemo yegatie chinde chinyinge awase ense ya Kenya gendrete guyariganike gima ase obochorio bonene kinga kiyechibayigo nigo abana siasa gose abarwanira bebirugo au anene kiro kiria kyoburayo bonene bwense bagendrete koruterana amangana ane nase umurayo rwekyama kya ODM yibayigo kweruruke bendera yekerogo kyoburayo bonene bwense wetrase obomobwa Azimio la Umoja wa Kenya na boigo omuyo kurwanirekero kyoburayi wetrase obomubodia bwa Kenya kwanza Dr. William Samoei Ruto uyoboigo romo konyi bw'omurayi bwense ya Kenya nigo barokanire konya kuruterana amangana tabwenereti asemesangirekano ya siasa anene okugikerania asikeria obomubodia bwa Kenya kwanza usabwatani kurwasa obomobwo batababuna umusikira ila Amolo Odinga nigo atabwatikerenga kireki asama Kenya asaba Kenya nigabeire ga koirera okoirana magega kwa magendro imeyense ya Kenya korwa kinga kibabete bakubwatana no murayi bwense ya Kenya umusike urumwiga Kenyatta bigo nigo twarore na babere bakumuyikiria kubwatikana no wesona ni namangana gose emirobero yokyombe kyabachori nechimbebe IBC kubwatikana ne umurobero bwo korika abakicikura ase ensemeria ya manual gose digital asekeria umusike Raila Amolo Odinga abatababunere niga kwokoboko gose niga atari kwokoboko murobero digital boka gochiago tumeka gose bwekerera gutumeka ase okorikia abakicikura asate birunani go aganetie murobero ryo manyo obego kogendera egento ababwatani abo mu bwa Kenya kwanza bagendete kumugikeria gose ko mu mochi bororo asbaote buna onye taganetie kubwatana ase obochorio bonene bwo mwako yiga abe ga kwerusanania na gutikera abana inchiri baga eriyo gokora obochori asenchera ereyo borembe naseseme yobo mu bwa Azimio la Umoja wa Kenya ni gona barabagendete kuba mochia abamirere babo asikire baote buna amangana manke nigo are ayoborimo ayibako bariera ayo bagotebya abananchi ase umurayibe kyama kya ODM Raila Amolo Odinga arorokanire ga kumumochia umuske Dr. William Samoei Ruto asikire atabna chinga kiyechi abere ase serikali ya Jubilee umurayibense ya Kenya umuske urumwiga Kenyatta nigo abeire ga kwerusanania korwase obokoreri gose korwase okobokora magendro imeyense ya Kenya ayo nari agendrete kwenekiwa asense meria siasa anene ase abarwanira bekirugo kyoburayi obonene bwense notorore buna abarwanira bekirugo kyoburayi obonene bwense abo besogetie na kuraria eganga yabo nigo barenke 54 kurende bono amarieta yabari barachigoswa ase ballot nigo bare abantu baneboka abaramurai kyama kya ODM Raila Amolo Odinga murai kyama kya UDA Dr. William Samoei Ruto murai kyama kya Roots Professor George Wajakoya na baigo murai kyama kya Agano oyore muske David Wahiga Mwahure nabo barachikobera ase bochorio bonene bwo mwako yiga toro chebuna omo rayo ibekyama kya Roots Professor Wajakoya nigo agendrete gukwarira nara yaya arachie goikerania chinga kya rayo ribagali okora ense ya Kenya buna omurayo gatano atiabo asate birumna nigo arachie kwenekia una uniform eri abanyanyimbo nechego tuguterware eriyo bachiye gotwara uniform ngaho se koiranira uniform eri bagwatekorwa chinga ki ichiyakare egati yamage
magendro anda manke ayo arachie goikerania aburi tukore igoro obo gose obo mubure bwa Azimio la Umoja wa Kenya abo kora wana Raila Odinga na baigo mokonyo ye Martha Karua nigo babete bawe yakire koko ase chinsemo ao imeye county ya Kirinyaga asibabete bago kwandira nara yaya barachie goikerania chinga kibara iweri bagari okora ense ya Kenya na obo mubure bwa Kenya kwanza kora wa na Dr. William Samoei Ruto nigo na babete bawe yakire koko ase ensemere ya Marsabit ase chinsemo ao awasina wanyana barabo babete bawe kwandira magendro kiaya chinga kichi nigo mokonyi o Dr. William Samoei Ruto musikeriga digashawa nerabete gakora siasa chobo mobo imeye county ya Laikipia asate tobuna obo mobo Kenya kwanza na bubuo kabura bebo koreta ama unchererio imeye nse ya Kenya ayo negatiari bagendrete kuriera chira bakenya ekerobono baraswe ase oburai chinga kyobo chori abonene bu mwatenyi ogatano na gatatu mwako yo wechi 2022 burabe bogo korekana mwancho muri na manga agendrete go korekana ekerobone semeri yechsemi mwaziri wechsemi Professor George Magoa agendrete koria chira chiechingencho au yo echio aba gose echio wizara isemira chie kobeka ensemo kwene kyabuna ekerengo gose birengo byechsemi byabere bigo kini wa ime yense ya Kenya mwancho muri banongo kwariganya so murobere bweri Riaito no murobere buna nakomanyo go kirakere tkoria Jumatatu oikari tkoria Ijuma chinsa inyeweka chinsa isano nemo elio twakumanya nara yaya agendrete go korekana ime yense ya Kenya tubwata bari kwaito bamungana mayaba kubeka chikambia chinsemo ao kurwase county ya Nyamira tubwate Job Mangi kurwase county ya Kisii tubwate Mildred Mumanyi tubwate Sarah Untita Brighton Makori egati abanda banke abo ba begete chikambi chinsemo ao elio batumanya nara yaya agendrete go korekana egase egati county echibire mancho muri rinyora nabakondera tubwate asensemere ya YouTube wetera Ndizi TV News nabagaso mutandao o Twitter nabora tunyore wetera @Ndizi TV News elio togendere go kumanyia manke bego nabo usanga ekerengerere kyao wetera ase namba ere ase screen yao gagu ekarongo kwariga nto chake twarore buna ekero ba Kenya bagenda takuyariganya sobo chori bonene wo mwako yo igani go aba ekyombe kyobo chori ne chimbebe IBC kyabage korwa libagari abantu ko gose kori yari bagari ko cyagotenenera obo chori obwo awase ensemo ya Nyamarambe meye bunge ya South Mugrango county ya Kisii twarere n'abamibe chinseme choni go babere bawe sokya na kwemurunganeria igoro yoko gose igoro yokori kwaba bateneria bagusaba bisabara chigotenera amangana yobo chori askiri bata na muroberi oyo gatora korekana aboikira no korengana barabo ekorengani wa ne chinga kyobo chori bon gose chinga chamagege kero obo chori bwabiri bo korekana batabuna obo chori bu egose okorikiwa kwa abantu abara chigotenera obo chori engakiyega nigo kwabetego koenekiwa no bonireri obonke anene asensemeyo ayagotabuna nigo oborinkore ose chi interview chabete chigokorwa asengenche etabwenerati obunereri obonke bukaba bokoeneki wasbatabuna nigo abantu abanke babete okonyora abantu abanke bakurikwa korwase ekenyore kemo na oburinkori obuni go butakoretwa senchera ere bwenerete nabona niga bamenya obaganiriye kyombe kyobo chori ne chimbebe IBC ose bari batenenerete amana iyo wakachikura anene omo yotenerete omo bisomo nene otenerete igoro ya bakachikura korwase nseme ya South Mugrango kurigereria engane yo boikranu na gokora gose amaunchorero gosonya tari boba gosereire bunati bari go cyako bwatana gose wakachikura chingaki obochori obonene buraike omutinyo go cha chitariki ikyanda tumwanje muri yete nako ira asenseme ya South Mugrango toiwe nara ya babwate ko batkana no koringori wa kwaba obisabari barachotenera o wakachikura ase omutinyo go cha. How come majority of shortlisted candidates for interviews come from one clan? Was there equity in regional and clan representation? That's the question IBC is supposed to answer. How comes, number two, how comes the percentage of non-locals interviewed is significantly higher than the last general elections in 2017, and yet elections are held in every ward and constituency in this country? Number three, why was the interview done in phases, the last one being 1 week after the first one was done? What was this being reorganized when it was post? Number four, why does the returning officer hold meetings with one particular candidate out of the designated official working places and at odd hours?
disclaimer that we as the people of South Mogrango and citizens of Kenya are not violent, nor do we intend to interfere with the mandate of the IBC, but demand the following. One, that the IBC and its officers, led by the returning officer of South Mogrango constituency, explain to the public and all election stakeholders the three concerns above. Number two, that the IBC and its officers, led by the returning officer of South Mogrango constituency, desist forthwith from holding clandestine meetings with that particular candidate mentioned above. Number three, that the IBC and its officers, led by the returning officer of South Mogrango constituency, undertake in public and private, verbally and in writing to the election stakeholders to conduct credible, accurate, transparent, inclusive, accountable, verifiable, impartial, free and fair elections, failure to which the IBC and its officers be held responsible for an aftermath of the failed elections and should be prepared for the same. Signed, Richard Nyarigoti, concerned citizen. Tuli-apply kazi ya IBC, so we are seeing the same people wale walikuwa 2017, they are the same people wako pale kwa IBC. So our cry is going to Mr. Chebukati directly head office Nairobi. I commend to the IBC that to Madam Chebukati Catherine, if there is no change in South Mogrango, no election. Mwancho mulire bana na kwa igure abuna bamenyi bensemo ya Nyamarambe me yebunge ya South Mogrange County ya Kisii abaganirie kiumbeke bochori ne chimbebe IBC kwene kyamuna obochori abu mwako yegango korekana bure asenchera yoboine obwasyo kuna boigo omurembe askeri ababere bakwemurunganire igoro yokori kwa kwabo bisabara chigotelinera obochori obwo ase umutienyo gocha echi tariki kianda niko batere buna obunereri abwo betabo koine kiwa asobochori obwo abantu nabanke babete bakoriya bagasayo kurinde tibanyoretia amabagaskiri batabuna agati abali ababete bakonyora amabagayo abantu mbali na inde babete bakonyora amabagayo cinga kichobo chori bwaitete bonigo baganirie engane ikurigererwa ase obuimekegima elio abochori obwo gose okoringori okobego gokorwa bya abantu abayi abachorwe abo barachie gotenenera obochori obwo elio koenekia obochori bwo murembe nabo igo obwasyoku tokotikana na yokora seseme ya South Mogrango nigo eserikali ye kaunti ya Kisii nabo igo abaremi beka wakorwase gosebyombe byabaremi ebiterete oburemi bweka wakorwase kaunti ya Kisii byatwarire omoeso ne yamagega yabarabukonyora oyorachie kogora ekawe yo korwase nsemo ya Korea ase barachie bateruna nigo erachi kubakonya mono ase okonyora engere nabo igo kororobya oburemi bwabo gose gutwara moyo bokora oburemi bwabo obwekawa ase nchira egwenerete. The governor Y and myself as his CEC, we've now been able to have a coffee buyer coming to Kisii to start buying coffee from Kisii, and we strongly believe this is the only way to go. I know we fought for this thing for quite some time, but much more we want to see the results than the wars that we've been having, and the result will be having can buying our coffee from here and our farmers getting the money they have never gotten. I don't want to speculate how much because the process of agreements on the price has not been arrived at, but I know they'll get more than what they're currently getting and they'll be very happy. And we're praying to God, if it goes to double of what they're getting, I know our farmers will be very happy. By that I mean, currently we are getting an average of between 50 shillings per kilo. And if our buyer can, and the union work in a way that our farmers get 90, 100, or even up to 120, then our farmers will be very happy. The way I've seen things is we'll start somewhere, but we'll keep on growing the price. So we're giving our farmers hope, and we're requesting them now to start proper coffee farming. The county government
and the union, we have extension officers who would be supporting our farmers. We've just seen a demonstration of the nursery that the union has done, which is being done in all our societies. We're asking our farmers to get the seedlings from our coffee societies and the coffee union so that we get the proper trees that can produce about 15 to 20 kgs. And you can only do that with good husbandry and getting the good seedlings. The seedlings, we have them with the coffee union and some of the certified nurseries that we have in the county. But actually, let's work with the union to get the seedlings to our farmers. The other issue is the union. We have a lot of confidence as a county government in the management of the board and also of the CEO. We've been seeing, of course, prices were not so good, but the union and the board has really tried to improve things for our farmers. I think with those remarks, I want to invite Professor Care. Manchumugere bano na kwaigure abona babwatani beke ba burimi bwekemeri yekawa na bayiga serikali ya kaunti ya Kisii asabatairo namba cheko bwaterana kweneki abuna ekemeri yekawa kyabeire usobulimi bwekemeri yekawa bwabeire bugukini wane nase orogongo rwagusi erikokonya abalimi bekawa kwegenderera bya nabo igo konya ase ugukini uchumi meye kaunti ya Kisii ikatagendera togotigara samanga nayo yoburimi nigo abame agose abalimi bechae korwase factory ya Itumbe nabo igo Nyamache abutukuregero babete bago kutwara egekaro naba director babo erego kwanera emerobiririye bwenta kobekwa kweneke buna oburimi bwekemeri chae babiri bugukini wa asensemiyo aba director abo korwase chitundu gosagorwase chi factory echo ni wabete bago kwanera manke kubwatikana nekemeri chae buna kyaberege gokoria korwase amatukari magega oikabona igana rayaya abwenerete gonchoreriwa erioko irera egosego konya balimi kwegenderera bya asubulimi bwabwe chae asababete bagote bamna nigo baganitie ko bwaterana erioko kusira abalimi bechae kora ubulimi bwabasenchira erenkia nabige bwenerete asubigo babete bakuru okubori gucyase abalimi bechae kogendera ko bwatya machikari abekire eriyo gwekonya userio kororobya ubulimi bwechae ase ensemiyo orabati oro muri keito sara nyaranki ontita nigo atwaliganeretie nigabete ka gusangana barabuna tigatoiwe nara yaya ababwate iguru yoborimi bwechae ensemiyo Chache tuliweza kupata chai 1,497,000 this year. Last year ilikuwa 1,439,000. So there is an increment of around 58,000. That is green leaf. Twende Masige, tuliweza kupata chai 5,832,000. Last year ilikuwa 5,887,000. So Masige there is a drop of around 55,000. Twende electoral area ya Moitangare tulipata 5,485,000. Compared to last year, we had 4,662,000. So there is an increment of 822. That is the most improved election area. Iliweza kutupatia chai mingi. In total, tulipata 12,814,000. As compared to last year, we had 11,990,000. So there was an increment of around 824,000. Ile yenye iliweza kuongezeka kama chai yenye tulipata. In Itumbe we have 58 centers, 12 centers from Chache, 25 centers from Masige, and 21 centers from Boitangare. Nikiangalia na Central, tuanze na Central, basi Central. Kwa hiyo chai yenye tuliweza kupokea kwa kiwanda majani mabichi ilikuwa milioni 3.6, 3.6 million. Ukilinganisha na last year ilikuwa 3.7
million. So tulimaanisha tulienda karibu, tulikuwa chini kwa chai 150,000. Hiyo ni chai kiwango yenye ilitupungua kwa hiyo Central. Pogotaurio waliweza kutupea chai 3,159,009. Hiyo kilinganisha na last year ilikuwa 3,247,000. So kiwango yenye Central ilipungua ni kama almost walienda karibu ifanane. Area yenye labda haikuweza kuwa na drop kubwa ni Central. Na hiyo ilikuwa na difference ya 3,900. Ni chai yenye karibu walinganishe Pogotaurio. Kwa sehemu ya Borabu iliweza kufunga mwaka na 2,592,236. Hiyo ni chai ile ilitoka kwa Borabu. Ukilinganisha na last year ilikuwa 2.6. So ilikuwa 2.5 na last year 2.6. Kumaanisha karibu tulikaribia kiwango ile tuliweza kupata last year. Na kila zone ilikuwa chini. Karibu kila zone iko na chini by almost 100,000. Ukiangalia Borabu tuliweza kuwa na negative of 72,255. Hiyo ni kiwango ya chai lile pungua. Utaona ya kwamba Masike naye iliweza kuwa na 884,906. Kwa hiyo chai iliweza last year ilikuwa 1,061,092. Kwa hiyo sehemu ilikuwa na 176,000 na difference. Kwa jumla tuliweza kufunga mwaka na 10,098,138. Abo bana n'abalimi becha babeta bao kubakumirana n'aba director babo anena se factory ya Itumbe na Nyamache chonsi chigotoka ase ebunge yabo basime county ya Kisii eryo gukwanira igoro yaria abwenta gokorwa eryo gokinia ekemeri yecha gusukini bulimi bwechae anene asensemeyo ase abalimi babere bakuboriwa kwenekia buna nkwerwa bale na gokoro bulimi bwabo bwechae eryo gokinia obulimi obwo ase ensemeyo ya Itumbe omwanchi omurigerera inali agenderete gokorekana anena se county ya Kisii ase sekte yoburimi nekero serikali agenderete kwenekia buna ensemo yoburimi nero yabirege kwewaribaga eryo gokonya gukinia gusego changia se uchumi yense ya Kenya ikatogotikana nayo nigo muraibe ense ya Kenya umusike urumwega Kenyatta eukeyega aberega kubeka SAE ya machiko atano nomo ase bunge ayara chikokonya koreta amaunchorerio ime yense ya Kenya egati ye amachika yabetega kubeka SAE ngamono kurendwa kwa bana asa nenchire mu yokoenekia buna abana babere bakurendwa buya babere bakubekwa asagia ase ebinyoro nabo igo ense ya Kenya ngima bunenchire yemo yokuba beka asaronke yokuba abantu bengencho ase amatukari bosyo egati emiroberio endemenge wasabetega kubeka SAE yokoenekia buna monchorere yayo na chikokorekana imense ya Kenya eryo gokonya ense ya Kenya kogendera byo gusiwa kegetambukero igyo ogukina gusikogendera busyo buya. Togo sasa manganari seminigo serikali wetrase wizara yetsemi agendrete kwenekia buna emirovirisene yabekire eryo gokinia sekta yetsemi mense ya Kenya mwaziri wetsemi Professor George Magoha ningatayire buna emirovirene menko muraibense ya Kenya muske urumwiga imwige Kenyatta beteka gochakia asensemu yetsemi eyo bari no kwegena buna nechie kogendererwa eryo gokonya chisemi gokiniwa ase birenko bigoromono ase chinsemu mense ya Kenya umwaziri Professor George Magoha uyobete ga kuigura heola se esemo yeskurio boroso ya Kironya iyo gotoka ime ye bunke ya Buri county ya Meru nigo abete kagoteba buna nigo agochia kogendereria emirobero ao eryo muraibense ya Kenya Uhuru Kenyatta abereka gotigerenchera asabete gwakambia mono asumuske Uhuru Kenyatta semiroberi myabereka gokora na otabuna nigo abereka korwa umuchango morene bwogokinia obokoreri ase ensemo yetsemi omuske Magoha niga
barenke nabarai au gatiabo omobisomone na sekiombe kyobotukidisai George Kinoti omugavana we county ya Meru Riaito murungi abwase bonsi babete ba wakangambye mono gochya umurai wense ya Kenya asemerubererion siaberega kubeka serikali yaye asegeka ke myaka 10 aberega gukora na umurai wense ya Kenya eryo koine kiabuna chiskuru nchire asagia yogokonya abaorokiwa kwenyorera tsemi ase obwororo. See electricity like you are seeing there. You can see the roads, you can see the water, you can already see many other projects which you have through especially the president. As Meru people are people who are not thankless, and that is what we have come here to demonstrate. And for that reason, I really would want to say that for us as a Meru people, we feel that Uhuru really has a soft spot for us in his heart. For the last 10 years, the president has done many things. Developmental projects, good leadership, trying to solve issues pertaining this nation, trying to do the issues pertaining the region of, of the Horn of Africa, trying to resolve issues for Africa, trying to resolve issues for the whole world on our behalf as Kenyan. The government that will take over must be ready to spend money the way His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta has continued to spend money on our children. Ahongoro asense mwitsemi ase mwaziri w'isem Professor George Magata eruna nigo barachi kubwatirana kwenekia buna serikali gose sekta itsemi yaberege gukini wa sekerengo kegoro imense ya Kenya tokoira nasamanga nage siasa buna naika kumanya buri tangani obo mubulya bwa Azimio la Umoja wa Kenya nigo bagendrete we yakireko ko ase chinsemo au na kwenekeria gose kolera chira bananchi na raya barachi kwekerania chinga kibarayi wiri bagali okora ense ya Kenya bakora wano mwiruke bendera yekirogo kyobora yobonene bwense wetra sobu mubu muskiraila molodinga na baigo omokonyo ye mabakarwo baigo muraibe kyama kyana Kenya nigo babere bagota no bo mubulya bwa Azimio la Umoja wa Kenya no bubura chiekoleta amaunchorerio ime yense ya Kenya okwana aburi tkore igoro chinga kibaye we akireko ko ase chinsemo au ime ye county ya Kirinyaga Raila Odinga nigabetega go kana kegima buna eretarigo chikwerusia ase obochorio bonene bwo mwako yega na koteba buna nali no kwege na buna nigo barache kubwa ase obochorio bwo ase ekerengo kiemeronko 52 igoro yemia ase barache kubabwa abamerera baba bari abagwatani bobo mo bwa Kenya kwanza ase semo ya Martha Karua nigateta buna eke nigo barache ukora mangana yobo kurumi imeyense ya Kenya nigo barache kweneke buna richi kongo bwati walire bwikiranu elio koleta amagendero na watana nigo baganitie abarayi gose oburayo bya imeyense ya Kenya na igonere bya bakenya gochora abarayi bali babwate amarorara maya ase abakenya singa kechini gaba bwatari bande ba mu bwa Azimio la Umoja wa Kenya gati yabo Charity Ngilo yoro mugavana bwe county ya Kitui egati yabanda abange nabara babere bakuriye ira yogo chia koleta ama unchorerio gose kumubwatya umuske Raila Molodinga kwene kyabuna enero raire libagalio gose obobuyi bwokora ense ya Kenya asebo igo bamuganirie omurayi bwe kyama kya UDA Dr. William Samoei Ruto kurwesko ya bene gochya se omurayi wense ya Kenya umuske Uhuru Muigai Kenyatta. Tulisema Kenya iko tayari kwa mabadiliko. Tunataka ukombozi wa tatu. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, ikamaliza ukoloni. Ukombozi wa pili ndio hii naambia nyinyi ilileta katiba mpya. Sio? Na ikaleta ugatuzi, sio? Sasa ukombozi wa tatu na wa mwisho ni ya uchumi. The economic liberation of Kenya. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Na ni ya vijana na kina mama. Vijana mko tayari? Mko tayari? Na mama mko tayari? Baba endelee siendelee? Endelee siendelee? Agaba nasema baba endelee nione kwa mkono. Hiyo ndio sababu tumekuja. Huyu mama Martha Wangari Karua
tulikuwa naye kwenye hiyo harakati ya ukombozi wa kwanza pili. Yeye ni mama shujaa, harudi nyuma. Tukisema tulienda mbele, tunaenda, sio? Ndio sababu mimi nimeweka yeye kama mgombea mwenza wangu. Sasa mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Tunataka kuongoza wa Kenya katika harakati ya ukombozi wa tatu. Na tunasema sisi kama wa Kenya tuko na adui 4. Adui ngapi? 1 ni ugonjwa, 2 ni ujinga, 3 ni umaskini, alafu 4 ni ufisadi. Ufisadi. Sasa tunasema ufisadi inahujumu mali ya umma, inanyang'anya wananchi haki yao. Mali ya wananchi wanaweka kwa mfuko yao wao wenyewe, kwa maslahi yao. Si unajua hawa watu Sahili yeye anaingia, yeye ni membamba kama shindano, lakini baka ya mwaka 1-2 amefura kama kupe ile ambaye amezafionza damu ya ng'ombe, sio? Mnajua hawa watu tunasema sisi tunataka waweke hao kando. Kumaliza mambo ya ufisadi, Kenya inaweza kuendelea mbele. Maana itakuwa na mali ya kutosha kuendelea mbele. Nyinyi mnatoa ushuru kila siku. Kila siku nyinyi mnatoa. Kila siku, upende usipende. Mama akiingia katika duka hii, akinunua pale chumvi ametoa ushuru. Akinunua sukari ametoa ushuru. Akinunua unga ametoa ushuru. Sasa kwa unga hiyo sasa ushuru kubwa kabisa. Akinunua pale soda, ukikunywa ile soda Coca-Cola umelipa ushuru kubwa sana. Kivuta sigara ndani yake, ukikunywa ile one for the road ile, hiyo sasa ni mama yako. Hello? Hiyo ni ushuru serikali inakota kwenu, upende usi. Lakini hiyo ushuru anatoka kwako ili akufanye wewe nini? Ili wewe akujengee wewe barabara mzuri. Sawa? Ili alete uwe na maji. Ili uwe na stima. Ili upate matibabu kama wewe ni mgonjwa. Ajenge hospitali pale na dawa hiyo ndani yake na nasi na daktari, sio? Ili shule zijengwe, watoto wasome sawa sawa na walimu walipe mshahara, sio? Haya ndio sisi tunasema ufisadi inazuia serikali kutoa huduma kama hayo. Sawa sawa. Ingine tumesema wafisadi wafanywe nini? Mwancho muri bono nobo mobwe azimio la umoja wa Kenya babete bawe yakire koko ase county ya Kirinyaga na gukwanira na raia ya barachwikirania chinga kibara iwedi baga aliokora ense ya Kenya. Yero mna chinga kiecho nigo umurayo ibe kyama kia ODM na boigo mokonyi oye babete bakubekerwa egutua ayoburai na abagaka kurwa segesa ku kyaba ikoyo asensemo ya Wanguru imeye county ya Kirinyaga na bakonyora maseseni ayogo chia kurwanira ekerwe kyo burai obonene bwense asobo chori obonene bwo mwako yoiga nyero buno bomoboria bwa Kenya kwanza na barabwa buri tukore igoromba beta bawe yakire koko ase ensemo wose county ya Marsabit asababeta bawe kirana ase chinsemo au na kwani abamenyi be chinseme cyo ko babwatsia astoro chobuna umurai be kyama kia UDA Dr. William Samoei Ruto na boigo ababwatani bande gati yabo omoseneta we county ya Tharaka Nithi babete bakumugikiria bororo umurai be kyama kia UDA Raila Amolo Odinga
asekeria akugikeria gose akomochie kiumbe ky'obochori n'echimbebe IBC asokoreta umuroberio omoyia bogotumika kerera asokubarikia abakchikura na goteba buna ine nchire yemo yokoro kya buna bwoboire gocha kubwatana ase obochori obonene bw'omwaka oyega ase ngencho buna nigaro rere buna nigara chekobua gose baba gose obomo gosomoske Odinga nigara achie konyora ogwako konene ase omuraibe kyama kya UDA Dr. William Samoei Ruto ara achie kumubwa ase obochori obwo asabambuganetie koerusia ase keminano onyete ariganetiko je kuminana n'umuske Ruto ase obochori obwo erokoba abana inchiri bagali yororo ryogosoa ase obochori obwo mwancho murigereria inama ngetogenderete gokwariganeria korwase MS itogaiga inyorobuno n'umurobere bwe risoria itomurobere ko gochira kira ritkoria Jumatatu wikari tkoria Ijuma chinsenyo wika chinsa isano nemo ekarabano to kumanyia na raia yagenderete gokorekana ase chinsemo ritkoria rero ntubwato mugeni ase studio itogaiga itorachi gokwanira manke igoro yechisemi atumanyie na raia ya abeire gose chisemi na kichigenderete kororokana gose na kichigendere ekerengo yechisemi na kigenderete kororokana imeyense ya Kenya naki amangana yobo tumekwe mitandao yekerero abeire gago konya asubutu ase chisemi gose mechando keri abeire ge koinekiwa ase chiskuru au egati yanda manke kubwatikana na mangana yechisemi gobano mwancho murigeri ntaite na agenda sumutimo komoke kingo irana ningirane no mugeni eri otochie gusanga amanke gendera gutubwate wetera sensemere ya YouTube Ndizi TV News na bigaso mutandao Twitter na bagotonyora wetera @Ndizi TV News eri otogendere kumanya manke tobasa guskare. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Nigo bono yako nikirundekerene Nego kurendera Chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima Na bogo tonyora Asorogon kurbogusi Neji kaunti chito etanaine Una kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori Nechisemo chinde chinyenge Nigo kotonyora Asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao Igo iko yenyore Ndizi TV Nigo turine kirenga Ekio korentera Emerubili emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Ubwensu Bwumugusi A company ya Davis and Shatcliffe Nigo ya korentire chimashini au shekerero Ichio gutumika simirimo yao Asobo koreli bwabo Nigo bakonia Chipampu chiria chio gutumike engine Na boigo ichi gutumike stima Nkoni abali chiria chio gutumika Asugo sialera ebimelia macha mugondo Chia sprinkler Na boigo drip irrigation Boigo Mbabuate chipampu chugwa akamache Kuruwege sima Mbabuate chimashini choko na chogo nyansi Chi generator Chibirengo au Chi solar panels Chogo charge Chi battery Na koga chumuliro Na boigo chiria choko buati ya mache Mbabuata mariogo Yogo sibi mache yukonywa Ebi abuso Nebintu binde binge bigo tumeka Asugo sibi ya swimming pool Nigo vakubeka chipamp Chuwa kamache Ichucho tumeke stima Gose sola Kuruwase jibohol Gose bisima Wikase tanki yao Boigo Nechitaya Gose birobo Byo gutumie sola Ekero kwagurire Kuruwase bale Nigo bago kubugoria Umusigo Gwikase nka yao Nigo bagutoka imeyumu chukisi Ase bara ya Hospital Road Angenebenki ya credit Ase roundabout Irangi na KTRH Bakirisimi Ase namba Inotisano nebire Inotisano nesato Isano nemo ibire Isato isano nemo Inye isano
gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nisatu eyemo isano na ibere marakabire gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nisatu eyemo isano na ibere gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nisatu isato ibere inya Davis and Shatleaf ango yobo kori imirimo bwao asogotumeka kimashini chekerero soa asumutandao ensemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bimirubyo ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu bwomugusi ine aye no mwana siasa okoria ikirogo bono tibwe chanda eduka Kisi Brands twachire angenaye enyorere ebintu birya organitia se campaign yago aiga aseduka ito ngo print tore chi t-shirts chi hoodie amaburi chi kobi chi banner chi reflector chi poster 3D signage chi lightbox boigo ngo kora tore vehicle branding gatia yande amange tibwe chanda kogendare no tore angenaye aiga somo chobosongo ayegonsi pi niko koyanyora aseri gori lya mubuko tustarere asamagacho a Uhuru Plaza ekoroba ya kabiri boigo nabogo twakira esimi ase namba 0727 026 368 gose 0724 297 565 Kisi Brands Creative Printing Solution. Isawe chanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao enyorro bokora liboro buya aseduka ya Villa Valentino wogo koroseria chikeki chia kerengencho aseri gori ritari kogoita ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega yenyangi engagement cakes anniversary cakes birthday cakes themed cakes corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyo kugania kwao asogo tutarira samaga cha Uru complex yogo toka imeyo mochobosongo asamange gose kobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyansu na boigo eyokuganya kwao Ndizi TV obwansu bwomugusi. Mancho mulgere na ndeni gongo kwarigani togendere no murobiri bwe risoreto murobiri ko gochira kira ritkoria Jumatatu we karitkoria Ijuma chinsa inyo we kachinsa isano nemo ekarabono togo kumanyana rayaya agenderete gokorekana imeyense ya Kenya na akera ritko gose asumurobiri yegango chitore twatwara abageni ase studio gaiga eryo baba gusangana into igoro ya mangana au asensemo itsemi asensemo ya siasa asensemo yo bochenwe gatia yanda mange na ritkoria rero ndaneka go kumanyanto bwato mugeni ase studio gaiga oyo torachi go kwanira igoro yamangana yetsemi anene ogotumeki we chinchera chiekerero gose mitandao yekerero asechisemi mbu ya kiboria abu abeire bokororokana asugutumeki bekerera asechisemi na nara yaya ali abeire gose mpitango kibiri byabeire bikoenekiwa asechisemi ekero ogotumeki bwekerero gose mitandao yekerero yabeire keko gego chagati gose gotumeka yono mwancho mulgerera ndengo kwariganira togendere gusanga naye kero ngo kuinyoria buna nabakwenda rutubwate sensemere ya YouTube Ndizi TV News
aso mutandao Twitter na bagotonyora wetera @Ndizi TV News na bago nabo ogotorikira ujumbe yao gosekerengerero kyao wetera ase nambera ase screen yao gagu erio togendere go kumanya ente tukumwarigana mugeni west omugeni weritkorya rero erio emanyekaniere ningo tumanye guchaka omuroberio ogwo gukwanira iguru ya mangana itsembi karibu sana omugeni. Asante. Nabo kubanyo mwanchu murigereria ningo ngayokoro na ndengi kogokora. Mbia mono sana. So ko ngaregania ase studio ya ino. Lituko lya lero. Asa maleta ngoro ku Albert. Oro. Oroko. Albert ni gaiboire Kisii County. Ase sub county ekoro ku Bonchari. Ward ya ekoro ku Morenda. Ase sub location ekoro ku Bomwancha. Lakini alibo Mwancha ikonkuru ase kenyorege sinirige ekoro ku Itongo. So gali nonka. Albert no mwalimu. Igongo somia ase sukuru ya Banyaroka ya Itibo Girls. Itibo Girls ye kutoka Marani sub county. Ali manga isecha igotolege tunugoro. Karibu sana serituko lya rera ase studio ekero nontagete tokwanire iguru ya mangana yo butumikiwe mitandao yekerero gose technology ase ense mugusasa mangana ya isemi aso obo igoro ikegimanta tokwanire iguru ya technology ingi technology gose ninki butumikiwe mitandao yekerero emitandao yekerero timanye tina bonda chiko burukani mono yo igabweke gusia mono bwege songo elina litoranya ko batoko igwana na amona abantu bale followers be TV eno ya Ndizi TV okunuko burukania amangana ya computer asa masomo elio abanafunzi balitogo ikera banyako baba ku understand mono ninki toko barokereria so ekero toko tamangana computer ame igo bago tuigu bwango mono wetani ekero toko kwana usaigo toko tumeko mono igo kuna watabuna achi computer ngo tumeka chirase chiskuru kutumeka tori chi computer unabona ase skuru ya nengo somi ntubwa to mulimo go somi computer banafunzi tubwata abange bakora computer nande toko encourage abana abange mono bakora computer ikiagera nigo bakorege ntukere real ase engenchende litoko somi toguruka riaria yani kiliogo somi no mwana karoche nakyo ekyo toko genda kubasegeta bakora umurimo yega mona ase njugo kubabeka asagi ya mono gotikana na le gose umurimo o computer ase chiskuru mirimo kinainde gose obutumike ubebe mangana ye computer gutumeka mono ase kero umurimo ngotuma gatori chi computer because ase program toire na Ministry of Education one of the tools toire koro ku schemes of work eleson yemo wikebe ngo gotumeka computer wikera abanafunzi na abana umurimo osiari nare gosomia asomo bwekano wikantumeka computer ase eleson yemo eli abanafunzi banyako bakorange ke maenenga igente keganare ukwana theory igokere practical at the same time na kimogo tumeka chi computer chigase osomio ko kanyora mo kwenda ne chi computer class ime gose na kimogo chitumeka ase ogosomia bana good in most cases yeto gutumeka chi laptop na ekerombote laptop yane kwenda ne class ime kana kire class ime na beka nanya connect usia se projector ono note chirinabu atenare kwa banafunzi usekeri nare gosomia yoke bangire in PowerPoint form onye video ende yarenge nare gutumeka asogosomia nero no ere part of the PowerPoint so that ekeronko somia banafunzi bare video eyo ekero banyero rire bone bako igubu ya mono wetani ekerongo sominta bwa computer ase buna yo mwalimu gwatere ngutumika muri chi computer ase skuru ase chi skuru eri okorwa amegere guchi ase abarokiwa ambuya kibori bwabeire bokororokana ase mono buna inwa bari mutotara cha ase abarokiwa mbuya kibori mwabeire gokorra akere korengani wachinga kigosine matukari chi computer chitai gutumika na bono chi computer chigutumika ase okorwa amegere obu yaboraboro no bonge onye class kere ngwenjo igosomine kero ngutumika computer
because abana attention yabone gere 100%. Bago tegerra uyamone kiagere go ban tegerrete na ndi baro chenkinge ndrete go somia ase computer. So we are umbaro. Na kero kende toranyora asibuna bari mu gutumeka chi computer iga moranyora bokongu bonde bonse gose some challenges aso gutumeka chi computer chiga. Challenges nchianya gobora. Chira chingo toka chire. Umanyete chi computer chi gutumeka chiro umuriro. Kero kende na bondaga ni gutumeka computer akiyonyore nga umuriro tokole thiki. Toyo. Ine romeja the challenge kwena ya tokororo. Lakini rende skuru yaitu ni bwate backup ya generator. Kere stima ya achire generator na beko twatumeka kero tubwate chi lesson cha tugutumeka technology okonyore generator bekira on twanyako bato togosomeria banafunzi. Wakwanire monasi skuru ya ino skuru nchiro ndoma ya skuru nchiro chinyinge chirigo chirase ebinyoro imegose chitari konyora chirase none gwikera mangana yestima atari nigo kiregentege ko nguna kiora kwanire igoro yo skuru bunecho konyora chitari gwikera mangana ye stima gose chi generator ase Kisii County tigante abo mane mboringa our county government yatemire sana yekobwatira na national government. Most of these institutions injire connected to power. Aschirinata alrechi nyinge chi sub county kianda chi Kisii County konyorange stima ne chiete kere primary school. Tinka gere tingu muchando nko inakobole monororo lakini rende nelie kero power tayo ali muchando rabe. Lakini the moment there is transmission of power computer studies na bochiko somiwa. Naendo moraliante to konyoliga. Serikali yetu tubwate yabono. Kere alego so ni power. Ono mwaka 2013. Mba chitene chi laptop. Asa abana ba class 1. Kero ba locho ne chi laptop mba locho na chibusa. Wikeste mayalo to ekananga ya bekiru ase all primary schools chire Kisii County. Iwa mangana yo modroro no temete gutara Kisii County onyene chisamo chitara ikerunke igo lakini majority nchibuate. Kero kendo wakwane kero kende kero bonota na bari mwa banke nigo babwente gutumia chi computer guseba bagutumia chi computer agosomya bana se class na bera nyareka ne bunaye no bwate obumanyi boke gutumia mangana chi computer abari mu mbaro kero kendo ranyore bachire tibabwate obumanyi boise inaso gutumika chi computer na kiego chi yababera umaete kerto kwanere ure chi computer ntomine ti a computer ria nene yoka nonya ne simi ya koboko ne computer tokonyoroka palm computer ese goto kanange skuru tebwati chi computer chiri chinene the monitors no chiro chechiga mo gutumeka ase studio umwalimu na bagutwara information ase simi yaye utwara animations ase simi yaye onyako bagakorokia abanafunzi keriaringe ko basome anje no mwalimu ogosomi biology ase school ese gotowe kananga litukeli naringe gosomi for example chi form 2 una manyinga agutara ase umubire ikonko nda ase simi yane nabaletara animation ekoro kibuna manyinga agukoba pumped korua senkoro airochi ase lungs korua se lungs era ni wase nkoro atali wase umubiro mugima bone kerongo baro kiegente kigo igo ba understand ti uya mono wetani nali ko basomi ntali gutumeka animations kero kende kero nende mbiya monne kasokore tamangana yechimi maite chiare tro muchando monene sana se binte binge nabo iranyarika ne buna okonyora buna yo mwari munore class ime ogutumeke simi ya otete gosomi gosemure mugeto tete korokia bana gento gete esimi ya ongese no yogeti abakonyora distraction ya chire gose binto gete byachire nakonyo muntu wakire simi gosokori kire message na kimogo chia mwanyara ko wetanga kurwase mechando bunejeiga obutumeki bwesimi goes with discipline. My focus on yali nga sogosomi distraction ya chiro muntu ngakeire igongo mutumira a message back yoko matebinga I'll call you later. That is the discipline rasti simi lakini yese gotowe kananga tubwati that discipline nabona endo korate ne gosomi kwanda gochikubuguli simi lakini renda as a person there is discipline in me
the moment na dedicated the 40 minutes chiritoire na Ministry of Education chinse chiko maitenga noko somi ndo wensi ora akonya na utumeka my phone noko nyebutora onyora customized messaging, I'll call you back. Ingiki uchikiabe kero konyora baria mbaro ba una waterira bugwakirwe simi kwanyoro go receive simi yo so kubwata kwate yumuntu rabo kumakira egente kengeri koreta distraction ya saboro kiwe class ime ase bali ba kubwate simi bali class ime nkoletere distraction batirende bona naika okwana intubuna balimu ntubwata wa code of ethics and part of this code of ethics nelinga kerole class ime mata asiogodire na china banafunzi balioire na baiboli obasomi bamanye kibawenda kumanya batia solio kogenda beyond igona mama chakora tumekyo bwe chinchire chichekerero chi computer chisimi asekela sime na se bose amegerio ya borokiwa tirigo chiyare tumuchando asa borokiwa banki anene buna sichinga kechi cyabonega twarere nabana banki nkonyorure basoire monasa mangana yemetanda konyorure no nabandi babwate chisimi ngwikerere kwanyora no nabana yani mbali konyora time yogo concentrate monekero muko batumekero mugutumeka chinchire chichekerero ko basoma kirege ntongo cha kere no buya bwaye no bobe bwaye lakini tintake tituligereri obobe mono hontake tituligereri obuya bo mutandao asogosomia kero kende abana batogosomia aschi family bakorwa abaibuli babombe nyarete kiwango fulani babatigirete chisimia aschi nyomba bone kero bachirali esukuru intwe toko basomi tubutumeke simi lakini gili baokora ekero bale nechisimi ntoko nyara kumanya ekero balenka so tiganke tebenga obuyamborororo kero togosomi togotumeko mutandao naende aso obotumeki obo mutandao obo bemborororo aso monu bwekanya more togotebanga there are pros and cons, that is advantages and disadvantages chogotumeka technology in teaching. Yeah. Aso bwagarake ninda itobonto kwanira obuyobo no bube aso gotumeka togo chaka na mano obuya. Yeah, obuya barabuno bonge sana. Lakini nyuma ndara kwanira obuyobo iga. Ninda to kwana mangana ya iga yo mtandao. Onya tali mtandao ose technology. Nale gotoka ga iga litukolia lero. Your program manager had to call me. Nege ndatu mugete ko ngakera nesimi eyero mwana o technology so yaro to ngasimiteyo nale kunyara kumanyeka na sende ntoka se studio yeno ya Ndizi TV tukolia lero wokwanera igoro ya effects of technology to students. Elia kabere umtandao noro kogera inubu na Ndizi TV munyale wikera your viewers yale ko banga technology is not there mwale ko nyara wikera your viewers elibarole program weyega ere ya muhimu mono ase obogima bo mwanafunzi litukolia lero ekerenge kenene tukuligereri is effects of technology on students. Ekerto kwanera student litangani leta student comes from the word study. Igango yo no monto orange mono gosoma. Na students aina mone to kwanera abana bali high school and above. Igonga se program yeli tukolia lero to kwanera abana bali high school uchigoro. Abo asendo mwalimu high school no nda chikonya koba ngo kwanera mono. Bono abanafunzi abange nkonyako babale bakorora bagotumeke ebintu ebinga asichinka cyabo babwate chi TV ali nyomba abandi mbale bagolere chi tablets bagotumeka abandi mbale batigeire chi simi ambo na abayiboli babo ebintu ebigango nyako babale bakubitumeka nanene monekero bakubitumeka tuyikonyoro mwiboli karororo Ustuikonyoro mwana umwalimu karororo ikiagera nigo balenka. So ekibako nyako babakorora na ko watch ekero balenka mwiboli goso mwalimu tabwati bomanye bonde bwensi.
ekero tukwira na ase research igego toro kinga abana abange abo bari teenagers na abana uchakere miaka 11 ikere miaka 13 before tutaraswa sabasai abana bage bagutumika 11 hours as a media yani the 11 hours igokonyora bari dase TV usaka base simi usaka base tablet eliagoreire no mwebori oye eyebone go toro kinga abana baiga igo bago spend more time on technology than chinga kichiri bago spend as a school nabasa abange asense ya Kenya bono iga they are the largest consumers of technology. That one is evident because okonyora chinga kichi nyinge abanafunzi ekero balenka igo barasichisimi. They can send 1,000,001 text messages within the shortest time possible. Eyubono buna intu tutanyale okora. Lakini asebarabo they can be able to do that. Sometimes no bakobera paka late in the night sana ne chabo tuko. Ara ase simi, usara ase TV, usara ase tablet. Kakuna kuligere messages agotomero nabasangi baye on social media. Na kumaete social media platforms to wate squeeze ko chire chinyinge. Ntobwate WhatsApp, tugatwara Instagram, there is Facebook, there is TikTok, there is Twitter, etc. Chiko chire chinyinge sana. Na kero kende kwanyoranga no karase simi yakona go play video clips. Kakuna kuligere videos. Chia bantu bandi maybe bali bakuna okora chigosori mbali. Ikobono amangana iga technology na atakeira nene mono intubuna abayiboli gose intubuna abalimu twanya kuba tukumanage abana abayiga kero tubatigerete these gadgets obo mane mbolinga ase tuikire bono iga ntokonyara gukora without technology ntokonyara operate without chisimi operate without tablet Wikebenge kera bana bale nyomba no batigerete simi kwa babolinga kende kiabera abukire kebego sekia so ekero batigerete simi echiga no kuba manage ngakibago chitumeka eli chibakonye ikiagera bado n'abanafunzi bale nande mbatakere gosoma egento kende tuwenta kwebolira swali intubu n'abalimu n'abayiboli usually tokubwatira n'abalimu n'abayiboli liswali na tokuboli ndiringana ki technology yeiga ose these gadgets toeta abana baito nko bakonya chire asoko enhance amasomo abo ose nigo chiko bakonya kubaira asobusiru ena liswali na tuwenta kweboli Mbia mono mwarimu mwanji muri mnogendera ko iwo ino mwarimu korwa seskuru y'abanyaruka ya Itibo bere akwanira igoro yo botumekibwe mitandao yekerero anene ase chiskuru nakwa igure obotumekibwe mitandao yekerero ase amasomo nigo abwate gose ebwato buyabwaye nabo igo obubebwaye obwanene bobeire bwo gukinya uborabe bwo gukinya ebirengo bisemi gose koira neze ebirengo byesemi yarabuna obotumekibwe mitandao yekerero nigo bogendera kwenekiwa anene ase chiskuru au ase chinga kichia bono awase yaberege koleta impact yenene ase aba ekegose asensemo yechsemi ekatogendrete gukwanira yabono ni kontete muwarga nainde togendere gukwanira mange asago chigoto tebya obuya ucho gukwanira monaso wimimono obuya bolia bwabere bokorerokana asubutumeki wimitandao yekerero ase amangana yechsemi karibu sana na ndu mwari mekerongo kwarigani bono ndaito kwanire aso wimekegima igoro yobo obuya bolia bwabere bokororoka nasu butumiki bemetandao yekerera ase chiskuru mbia mono sana Evelyn amangana ya technology ni garara kabere ngo chale no buya bwaye yere nsementangani na ngo chale no buya bwaye yere nsemo ya kabere bono ntaite tuligereria nsementangani mbuya kyobo iga technology egotoletera litangani technology igego konya abanafunzi baito gosoma it helps them to learn obo mane mbolinga as a technology there are so many educational
elements echi chigokonya abana baitu banyako babagosoma nonya nase televisions programs inchiroro chinyinge sana chia masomo na tuisa gochicha nonya nase chi smartphone ose chi tablets chigatogotumeka. There are so many applications chigokonya abana baitu banyako bagosoma nekero bagosoma using these applications igobako enhance their minds kumanya what is happening in our society. Lakini ndetenda kwenyoliga asa matuka etira makemono mwaka 2020 ntwabwate embeo embe ekoroku corona na chinga kiche chia corona chisukuru chia siegetu nchibuno mwalimu nabwate gasinale gokorego nalinge buone lakini nkwe chanda tu alenge sana ikiagera abana mbale tu siegete chisukuru bakagenda ka na ndentu abwate candidates batakero chigokora matemo igano technology yatokonyete mono asenge nchuchinga kiechiga chisukuru nchie bangete chikanyako bachiko create WhatsApp groups, and in these WhatsApp groups like now in my school we had one tu aligotumira abana assignment banyako bagokora umwalimu nabale gutuka aligako na kubabulia maswali bairane ligali ase WhatsApp group ekero bairane iri na ndo nyako bagakogenda uchi ase topic yende. Other schools baga adopt gutumika Zoom ndengi no understand thing itoko ka Zoom because ngura akora mole Zoom meetings. Yes. Yeah, so bagatumika Zoom technology whereby umwalimu aligotenena osomi abana after basomiri onyakoba gakoba assignment. On the same note, chinga kiche chia corona again, we experienced some universities chiko igora. Back, they were opening back, but this time around bakatebanga no, ndulu chiko tuara physical classes. Ito chiko tuara online classes. So abanafunzi be university bakanyako baba who attend lectures at the comfort of their homes. Yani baleka lakini bagosoma. Courtesy of what? Technology. So technology igojanya ko bakego konya especially universities to enhance their degree programs nonya abana barengeka. At the same note, ntobwata banafunzi bagosoma from foreign countries lakini tibamanye tiororo ibamanye Kenya agaiga, but they are using technology to attend classes. That is, they can be able to link up themselves to the university courtesy of technology. Banya ko bakonyora the lecture notes, banya ko bakonyora the examinations back or online, bamakeli online, even graduation sometimes it is being done online. Again, ntaite ko tebanga ntubuna balimu our employer Teacher Service Commission nata getetoka ndria masomo itu getting professional development skills tokorokanga TPD. So TPD etokonya kor online ntuliko genda ase tuachi gosomiwa lakini ekerombo ate simiane ngisaransete ngabeka na earphones ogoto ngonyarande ko banga somigu naende na irane lia maswali ekerona aboligu naende na korama temu gali online tuagendera. That is what we call teacher progressive development, TPD. Ikobono technology ya to motivate rimono intubuna abalimu. It is motivating our learners bagendera ku access more information. Ene point ya nintangani nga technology enables students to access information on the same time it enhances learning. Yeah. Igo mwalimu kutoka takata none kero moko abana chi assignment gose gasiri babwente gukora ku rwasichinga nkongor muri advice gose no nkumbanchira muri bakora assignment igwetera se chinsemo chi metanda with manene semo yesimi. Yeah, in most cases to make WhatsApp groups. Yeah, we have connected the parents, especially from my school, to kubatumera assignments on WhatsApp through their class teachers or tumera the assignment wanafunzi bakora kero bako go school kina kiendege tanga to collect ndo atumeta assignment on WhatsApp mu akorete to ango to maki so that you can be able to access
inkibanya ata ko baba gokora na ningi kia babere tege ko ngwaso gokora obo ko muri go chibwato ke kero konyora na bono mwateiri abana bachi ko kora assignment with rasenchira yesimi mate squeeze si simi chiacha na bo turkonya guchandika kuri gento mono na bokwenda se Google kwa Google egento yakoretera machibu toro chibune gente ke gange chi go chanda abana mbachi gutumia chi notes zirimo ko baise school na balimu obu yachimi bagutuma kana cha Bible abana funsi abaga baitomba bwati simi ande mbara ikereji ugo twale simu although simi nchira chinka chiabo lakini we usually talk to their parents kero tu atumira assignment igego chiro mweboli chinamba jesimi tubate ni cha Bible tali cha banafunzi bono mweboli nero ko ndo download the assignment onyako baga ko iro mwanafunzi oyokora nabokero kende ko nyarika nonyo oro mwanafunzi inabwate simu yaye ngari ero irwa maswali no mwibore lakini nabagutumike simu yaye kwanyora onchira se Google akoguru mete nabo mwana umwaroki wakaenda gari agugulu amachibu korwase esimi erega siyaye basinge njato itokora assignment yaye ari kama chibu ari gari kari gocha wetera some gose achikoira na se chino tchiri mwani mwamwete korwase school Evelina mbia mono sana so koleta point hiyo lakini rende it is part of my points because technology enables us to access information. Information ne linga kero gento kiago sinyira konyora korwa se bitabu yuko kogenda se Google. Wakiliyororo ku understand what waro wanyiboro obonga mono igoro yegente kya kwa boli. Asante sana. Mwancho muri bana bunogendrete kwiwani watogendete kwanira mangana yobutumiki bemetandao yekerero icho eyere obutumiki bwe computer chi laptop na boigo chisimi asa mangana yechisomo aya masomo ase chiskuru anene ase eskuru ye secondary wekirani ante turagenda sumutimo komoke igoto siba mache iroto koira nanto gendere kurigeria manke anene ase agendere gukorera obuya bwa technology ase chiskuru na boigo obube boro bibori bwa bere boko inekiwa ase obutumiki mangana aye metandao yekerero ase chisemi ngobo no mwancho murigereria hinyoro no murubiro gwe Riaito oyo gochakira tkoria Jumatatu wekari tkoria Ijuma gochaka chinsa inye weka chinsa isano nemo to basaguskare Nubwatu muchando bwebrukunyo asumubiro bune bigoti bitari gonchoka umugongo gugwatya namruira lyagocha kubwotekana nobogotu bono Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services nigo bagukura emechando yawo yonsi nigo bakurwa bukoreri bwokungura ebimo byomubere na kubirongiya buna egitekyo mugongo gose omugongo bwekumpete ekerugwatangirie gose konyororuguma kubwotekana no kogosoria nigo baukurungiya mauga bunaliru ebitarenge nichinsemo chindi chamuguru na boiga magoko boigo amaruira lyagocha kubwotekana nobogotu nigo bakubwenia buna arthritis na yanda mange ekero kwabalirwe na kuliya kubwena nigo baokonya kubwena asu kurungiya umubiro magiga yukonyoro kurwaligwa kurwa senya gitali mbabwate boigo umurubulyo bwogokoretera obubwenia gwikasenka yao boigo nkoni abali chinyimbo chiri konya gutara chimanyikanite buna clutches nebirugo bya wheelchair nebinde binge batalire imiyumu chokisi asamagacha ni usasura building rironkori yakabire umurango namba isano nemo nabo imiyumu chunyamira niko bagutoka samagacho ajami building ground floor angine supermarket ya Shivling imiyumu chu Nairobi niko babwata chinsagi sato numu chu Naivasha urusagi oromo nabo gutumika wakanira chikadi cha insurance buna AAR Minet, CIC, APA, Saham, GA, Trident, Sanlam, Kengen, Britam, Nichindi chinyinge. Bakirisimi, ase namba, enuti isano na ibire, eyemo inye, isano nemo isano na ibire, isato, isano na isato, eyemo, enuti. Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services. One stop in physical rehabilitation. Omwaka bwechiri bwibere nemerongo ibire na ibire. No mwaka siasa, n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria
na turi konyora ribaga ryokuboria na kunengia ekerenka cyugukwa na igo. It can tell you how far the gotwara ji candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete guchwa so nominations. Bono umurubiri bwike umbu nigo gucho kwa ribaga ryokuboria kurigeria na kunengia alibagukwana chinsemo au aseba gweta. ekero mugaba na retire okorire gasi yaye engia gosenya. And you see what you do, no matter what you're going to do for them. Kila ritikuria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi seto nenu suchabo tukwa asugu chekomerera na inche John Kebati aseto kobarigania abarahi ao na kumanyibirengeri byabo asukoreta makinderero imeyoro gonkurugusi na Kenya ngima. Ena hoteli ekero musani abarange kajyo kwani ekero umuntu akugata bageni boye agote binganjo bimbwata bageni aboko endo bakwani lakini tu ko igunga bantu bakoiriria ata mwejirani yao ominyoke gutyo okubono tiritariki umurubiryo wike umbu aseto kunengia na kumanyikiringa. Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika cyuko belia mache, DVD players, chi machine cyuko gingira, ebirobu byestima bichi ina ao. Power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, asinyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Na boko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mwacho murigereria na ndengo kwarigania togendera no murubiro gweriso Riaito ero togendera gukwanira iguru ya mangana yo gutumika mitandao yekerero ase chiskuru anene ase chiskuru cha secondary mbu ya kiboria bwabere bokoenekiwa na obube bwaye norotse umugeni we studio umugeni otubwata ase studio ritkoria rero oyoro mwari mukuru ase eskuru y'abanyaruka yayitiboni gagenderete gukwanira amanke unabera otumanyia buna obuyamborororo ase obutumiki bw'imitandao yekerero ase abaruki wana boigo abari ase chiskuru asengencho nige ko bakonya mono kumanya ebinte binge ebyo kero kendo konyora batamanyete nige gokonya egose korobia emirimo ase eskuru ase mangana yetsebi teto kumwarga na inde togendera gukwanira amanke igoro yo gutumike obwekerero ase ensemu yisemi karibu na ndo mwarimu mbia mone Valin a point ya ne akabere obu yabwa technology it is a classroom tool. Yes. Technology to enable us teachers to ekera learners of different abilities. Yes. You know, learning is a process. And since it is a process, mbaro konyora bali motu bali maega. Lakini kero to ko incorporate technology in teaching to ekera abana bonsipi at the same level. A point ende ane agatatu, technology prepares the students for their future careers. Buna technology ga saine kona ko expand. Ito ko encourage our students banya ko bago take up careers in technology. For example, students na bago take careers in information technology, eyere known as IT. IT ge ko baigora to so many avenues. Litangani kabisa nabeko mwene banyo legacy ali kwandonspi ase serikali ya Kenya. Elia kabere na beko enebo mwanafunzi yegatu arobo manyi buko igora none cyber na beko enebo mwanafunzi yegatu arobo manyi bwo kora repairs to the computers
na bekwenebo mwanafunzi atwara obomanyi bwokoni the accessories igonga it is a wider scope ekero mwana akorete information technology na bagokora none studio gaiga ase amangana programming obuya bonde bwakane kero tugutumaka technology eco improve what we call multitasking. Multitasking nekero omwanafunzi agotegererete na ndakulika na begutugekananga multitasking is a tool etali komekyo mwanafunzi atware focus ya sore lakini at the end of the day mwanafunzi gana iwete na ndena bakonya bakago type notes as a computer na endingisa okwira ni magasi nini ase oko multitask una tuiranete online lectures na bako nyaro mwanafunzi abegete earphones ya sogoto lakini agasa ne gosibe bintu nkali na agenderete gosoma kaiwete nkia gosomiwamo no mwalimu oye ekina kio bado tokoroka still multi tasking. A point in ya gatano, technology has led to enhancement of creativity. You can agree with me, Evelyn. People earning a lot of money, courtesy of them being creative. YouTube, their creativity in YouTube, they are earning money. Follow. And I want to believe that you are also in that line, so that the moment you get more followers, you will be earning a lot from your work. Tutaragendera gutkara se point yoko konya baroki ko konyora chipesa korasi uko beke bintu online kero kende kwa be mwabere na bari mwabere mo konyora some cases okonyora baroki wa baikeira se abakonya umuntu nabwate content yengiya oberera kubeka gari online onyorere chipesa se ase gosongonya konyora ari chipesa yaikeira se kwa igure gose asinara bana egati abana babere bagotiga chiskuru ase ngenchu umuntu atabone ganche nimbwate chipesa chiane mara mange ekero banya ko bawikire point yo konyora chibesa ndoliko ba advice batige school. This is a basic education na boni gase Kenya ni at form 4 level njaru with standard 8 so tukuba ni courage bakore banyore certificate na kira nyore certificate nyako baga kogendereria creativity yaye lakini ntaete nko nyoliga onde bwensi also in this field ya media or very creative ngo ikerere ngaki a point in life agotaka ko bomorai una bono ntume ko mubwekano wabarai to bwate currently manyanga na ndene chinga kichi elections obwate mbale ba very bad mbayo chikoboli birugo byoborai because mba akole tamasomo ya university ndenginga nora aware so that is why toko ba encourage in as much as mu very creative to this level mwanya ko bamogonyore bitoki bikeigo yagenderia masomo mukole ekiagera masomo ni gara muhimu mono with even the money echimoko nyora at this time. Yes. Yeah. A point ende ya ne yo moelio asobu ya bwa technology. It is a source of income. As a source of income, woni gantu bwata banda bange batali kire gasine serikali, gose batali kire in the private sector, lakini beli bete barabwa banyene tokorokanga self employment. Negento beli gete ba okora no kokora advertisement online. That is one way which is a source of income. The second way, ntubwata abantu tokora chi freelancer. The freelancer siko bakore biashara bire raisiga. Bakora what we call online writing. Aba nafunsi mbale chinse chia Michael. Batabuwa tichinga kicho bakora research. Bagutumeka aba nafunsi abaitobe university in most cases bale Kenya gaiga baba kolera online writing baba tomera the research papers ikero baba tomere ba approve banyako bako bakana. Personally na alenge na colleagues in campus who used to own accounts chia writing oni gase ba chire chia tuwa chine ne sana abanta bange tonyako ba toko baikera igaso bwenge technology enable students banyako bako access information. Not only students, nonyani into as adults, we can be able to access information courtesy of technology. Bunabone karonta itako so menga seti talira semangole. I'll go to e-papers so menga seti yane.
ekeronta gete kogenda ase ntamanyiti bona bono namaete studio no yari ngegaiga igo naso ase simu yane naso Google Maps Ndizi TV ngayere yandeta bakagaiga igoro cho these things is courtesy of what technology nekeronta gete konyora mangana amaya talira asimandigererie TV yongo so ase TV ase simu yane krona so ase simu yane so Google onye gintaite como nyamangana mayikoru Ndizi TV I'll still know it. Yes. So technology is the way to go, enables us to present our information in a better way, and even teaching becomes more interactive. Ekeroto gutumeka technology ubu maene mbolinga bana mbalikora ekeroto gutumeka technology gosome lakini ogenda bosega gukwana mangana yomuntu majority of them go bakorara they become bored and tired so technology igekuba motivate baba lively na ndi bakonyoka bakoigu muno ekiagero monto yamante betinga oisagonte binkoigwa lakini ise kongi involve asege ndogokora through okorora ni gongo kenyora mono na ndingo nyago bango kieba yeah back to you Evelyn. Ambia mono mwarimu asenge twagere gukwanire guru bwa technology asamangana yetsemi ya sechiskuru abuna tugote babidangani una weka gutumania obuyamboro no bubemboro gwakwanire guru yobuya mono bono ningo tuteto tumanyimbo bekibori bororo gose naki kwerende naki ni technology e will affect education as sechiskuru na ende nakibuna inwa barimu mwatemire gokonya techgo affect. Ambia mono sana Evelyn ntaete kwa highlight the negative effects of technology on education. A point yari ntanga ni nelinga it lowers attention span. Esa kobanga na bere ngutumeka a computer soko somye wanafunzi. The following day nenda bwa the computer. Concentration yo mwana ni gerense kabisa. Mwana taliko ba active because yentonge yaroche igando chenje uno mwalimu anyako bagakorora samatuka mange. So in that way oko tegera ko mwanafunzi ni goko banse mono batirende kera computer ororo igare more active. So without technology the attention span yo mwanafunzi igere very low. A point yane akabere technology ya gerire tuatwalira abana abange barobese. It leads to obesity, by the way. Yeah. Because ekero udi neji computer go isaranse. Tebura bono tole studio ga iga ndote nei. Gito kolede. Tu isaranse. Tu isokoba iga the whole day. Na ende mambi isaranse the whole day. Manyanga nkorage ole. Ngikeganda takoba accumulated in your body. It's cholesterol. Tura imoko chikokora exercise. At the end of the day, ekero go chiko take your weight. That is your body mass against your height. You go konyoranga yera above 30. Nekerera above 30, I want you are obese. Nende keroro obese, you are at risk of so many chronic diseases. One of them is diabetes, a very serious disease. Igonga technology is also leading our learners to become obese in one way or another. A point in the agata falling grades. Abanafunzi abange asama tukayega banyako bago tuara grades chirense mono asama soma abo ekiagera bare so much into technology, bare so much into phones, bare so much into their tablets than bawenda koba bakurigere limono ibitabu kerogo some ibitabu niko konyora information. The same way technology rako information, ti korengani wabune bitabu birako information. Ase bitabu manyanga ngo korora assignment. Wono mwana no abwate a TV program awende kuligere lilianje temono, lakini o sacrifice gokora assignment yetu kurwe school. So at the end of the day, taigo chikonyaka baka ko enhance learning because iga ingerense mo ya technology utiga gokora assignment yere necessary as a school. Yeah. So that is why I'm saying they are falling grades as a ensemo ya technology. Ne point yende obo bebonde bwo moelio as a technology mbolinga
students are so much into social interactions. Hona no muchandoro monene sana. Mwanafunzi kwa moire simi assignment ya tumiru ase simi kwa mote biringa assignment no mwalimu otoma nyekora ango kirocha kurane skuru umwalimu anyako kuri buna bwakorire mumane kyo bwate buno mwebuli ngo mwana oyo na assignment ya kurigereria ase simi mumane mboyo bono gano abanafunzi bagocha batu fail umwanafunzi uti akurigereria assignment oso chaka kurigereria bintu binde birebe ngao eke mukiabo ni gakunyako bakagosoa ase Facebook keraso ire Facebook unyako bakagotuma friend request naboni ga the majority of the friend request otwara asisimi cheito ni chiaba nafunzi they want to become your friends kwa nyo friend request watch kwenye pop kwanya ranga no mwanafunzi yogo na yana bogo kumisana iga twisi mino mweboli lakini kwanya rotigaira ase Facebook no gasaine ko bakako nago connect with other friends kero kendo mwanafunzi otiga gukora assignment uchaka gutuma text messages bono liswali aso mweboli uyo nga gutumire text message tumanye tigo sono mwanafunzi bago somanera ose no mwanafunzi bakuri yobo bakuri nera mwata abana banaende togosomeni go bale teenagers kero bale teenagers stage ya adolescence ngochere yaba bagoli mono sana nekero yaba bagoiri asobobe igokonyora bachakire korosio busani barabake no busani wekero barosiri barabake igo bagokorera asabe neke mokiabo no konyaka bakugutwa bagutwa robolito especially asabana banyaruka bare high school ekikiaba korera amasoma abange yegento tukorokanga dropping out of school igo bone ntunda ete gokorera ngote abankeringana ki technology telimbe lakini wekebe temude by the parents nchebuno mwiboli kerona iro mwana onesimi wekanya akobankolingo uri monyo imanyenga omwana oyone nesimi elina mwaligeria assignment usena basani baya wakeresimi yeah, technology ero is assisting our learners especially at this time fanya kwa access to information yeah. Muchando kyoko chi onyorekana monekero konyora buna gusebana na makero mugutumya usine chi computer gosomya bane skuru abuna bwataire chi skuru chinyinge ngosomikire ngoikerera ase kwanyora nabo ose estima yabo rirase skuru ose none generate ichinga kechi gose yasare kiretere gokora gasi neki uchanyarikana ko rokonyora banu abange babere match into ogotumekiwe chi computer ntubate backup computer the computer room sinjira connected to a backup ye cover for more than 1 hour but less than 2 hours so kero konyora ai backup erororo na botoko enhance our learning as abanafunzi baito lakini siko tuwe kananga backup teyo bono liralio no musunto gocha igonga masomo tayo kerestimeta yo but rende any computer laboratory nebwate chi backup to each and every computer ichi ko enable kerestima ya achire ngomwana mwalimu nabongo nyako bango somi for some time wikera na estima ya iranira yeah tarara singa kinge gosto abere to koraigwa ebikore binge bigokorekano ko iguna sechi skulu au aba baroke wabere bakobwatani wane bare namangana yobwanchani ose abange babo kwanyora mangana yobwanchani yairira abange babo kwerusia obo moye kero bachire gose na sechinga ndatebe buna mangana technology na arabere kako irere bintu bune bigokorekana maete amangana buna ita iko chakera ase skulu na ndi tinda itiko tanga igago chakeranka lakini buna natika ukwana ekero mwana ikira stage ya adolescence stage yani gekonya koba kiko chando mwanafunzi mono sana onya koba kulingolia eliamanye bintu ebinge ase umuntu bwege songo tokoroka ngago twara spirit of adventure yes ese kutuwe kananga umwalimu naro tare itabote na bago fall into the trap but rende part of our code of ethics abana baitu togosomi tinkagere tinga gose mwalimu nale asebirengara libyaya uraga ni gutwara ana affair no mwanafunzi agosomia igokerege nteke bemono na ndese gotuwe kananga ubwatiru igentege tangani gako butwemeremo igonge meremo yaye yanyako bagya koera na nde ngorwa na appeal
to my colleague teachers abatogo somina abana babanyene nga kendi yonsuraga niko korro mwanafunzi oyo iga naye nga you are daughter at one given time na kolerwa igo batirende ntwa abalimu n'abantu twesigeta mono ntwekunyaka batogotwara affairs n'abana tokonyaka batogosomi nakobwa mono niko tora abantu turi nechi family tinga gusegento kenengere kerato entais tochigochaka kurigereria abana abagatogosondo yeah igombo semeki buri bwatoko aba bayiburi mono iguru yo butumiki bwe chinjere chekerera butumiki bwe simi mono ekero abaroki obarase chinga obosemi bwana gochiase abayiburi anene mone keromo kwa abanafunzi baino chisimi cheno batumeka tema kulingo lya morenga ninki bakora nesimi kero kende nabora nyoro mwete simi akore ibintu bitali ebyengencho igere buyaye buno mwebori orenki umwanafunzi akora nesimi yega kwamwa nekero kwanyorera achire isiko yekirenga kerikyale ngaye kwa mwesimi moya advice mutengi ibintu bigambira ororo lakini chinga kichiaye nchiraika chinga kichire bono iga ni cha masomo yeah Bia mano mwari mwase amangana yamaya mwencho murigereri buna kwa beire gokoiwa na manka beire ka gokorekana igoro gutumiki bwa echinchira chiekere chibetandao yekerero anena ase amangana ichisemi amamgo chiare ngochichire chiakonya anena ase ugukinya ebirengo by'ichisemi na nenengo chiabire byeyeria ebirengo by'ichisemi ase ensemide nigo boigo oboseme babere bokure guchasa bayibori kweneke buna nkurenda bare osenkweneke abare buna nkurenda bare aguseko baorokereria abana babo igoro chinchira gwente gutumeka emetanda yekerero anene chisibi ase amangana ichisemi ero kwene kyabuna tari go cyakuba affect gose ko batanga korwaso kwegendera bya ase amagimabo na kwenyorera chisemi asobya kwa matuko alebosio na mankare to kwanira kurenda sengencho yechingaki cyabere chigotonyora mwancho murigere chingaki chinde ntabeto gusanga mange ekerongo gwakirambya muno asogochora kurigerera Ndizi TV na bwo bwansu bwo mugusi yoro nabakwenda gotonyora sense mere ya YouTube wetera Ndizi TV News asomutandao Twitter ni gora tubwati wetera at Ndizi TV News elio togendere gusanga na ya mange we numurobere we risorito murobere ko gokirakera litkoria Jumatatu we ikari tkoria Ijuma ochaka chinsenye we ka chinsa isanonemo ekarobon to kumanya nara ya yagendere to korekana imensi ya Kenya ensemo isemi semo yobochenu ensemo ya siasa egati ya yanda mankinyoro munani gatarata matuke 30 nelmo irense ya Kenya gosase obochoryo bonene bumako yo igabwe chibu ibere na 22 ekero boigaba Kenya bagenderete kuboriwa kwene kiabuna nkura lya bare umurembe chinga kichonsi na kurigereria na gukora gochora kurokuya chinga ki bara abachore abarayi bari barachiko kora ase amatukari gusyo kuwakirambya muraso gochora kubana inche we komerere tariane Evalino Sero ekero ngukubaneria uburigereri borobya na boigo umubaso oromotoereru